এই স্ক্রিপ্ট নিয়ে আন্দোলন করছেন। আমি বারবার বলছি যে এই স্ক্রিপ্টের আপনারা যদি করেন তো নেক্সট জেনারেশনকে আপনারা কি জবাব দেবেন? এই ফরেন থেকে একটা 8 শিডিউলে যখন এখানে ক্লিয়ার কাট লেখা আছে কোনো বিদেশি স্ক্রিপ্ট সেটাকে অ্যাকসেপ্ট করবে না, আপনারা আগামী দিন কি করে এই 8 শিডিউলে এই স্ক্রিপ্টকে আপনারা সেখানে তার রেজিস্ট্রেশন করবেন? বন্ধুগণ, এই বিষয়ে নিয়ে বারবার কথা বলেছি। আমাদের কেন্দ্রীয় সরকার এবং কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব বারবার বলছেন যে দেবনাগরী যদি আপনারা করেন, নো প্রবলেম, হিন্দিতে কথা বলি, অথচ দেবনাগরীতে স্ক্রিপ্ট করব না, অদ্ভুত, অসুবিধা কি আছে? এটা তো আমাদের দেশের। তো রোমান স্ক্রিপ্ট আমার নিতে হবে। আমরা জানি কোন ইনস্টিটিউশন থেকে এই বিষয়গুলো, যাতে এখানে রোমান স্ক্রিপ্ট হয় এবং আমাদের জনজাতি গোষ্ঠীদের যাতে নিশ্চিহ্ন করা যায়, সেই চক্রান্ত চলছে, বন্ধুগণ। Jotono media rokno kaisa kok kwchana muchugwi ma phaikha tini. Tamoni hwnkhe Kokborok Roman script twi tini chini borom gwnang CM tamo saka, oboni twi kisa ang kok sana muchugwi ma phaikha. Naidi, bo sao Tiprasa rok norok tangwi choba, aswk choba khai tong, norokni script bepare chwngno, norokno chwng Devanagari wngnadi. Chwng tangwi foreigner ni language no use khaini sao. Norok Tiprasa no future o tamo mung phunuknai, tamo mwkhang phunuknai sao. Actually bo siya na, chwng 8 schedule, 8 schedule sao, chwng 8 schedule nangya. Chwng Kokborok no Roman script khe nango. Tiprasa rok abono naio hwnkhe nwng rwnani le tamo problem wngjak? Obono kaisa question ani. Nwng aswk se rwnani, aswk se Tiprasani bagwi, aswk se Kokborok no twi uansuk hwnkhe nwng chwngno Roman script bai rwdi. Nwng tangwi chwngno aswk choba khairwi tongkha ba hwnkhe, nwng jodi Tiprasano hamjago hwnkhe, nwng borok politics no khai tongo. Je borok Kokborokni spelling se swimaya, nwng borokno bai joint chairman chongwi rwkha, MLA Rampodo Jamatia no. Bo Kokborokni spelling se kaham khe swina rwngya, bo se MLA phu. O jaga se nwng 8 schedule, 8 schedule sai tongo. Chwng 8 schedule nangya, chini future tamo wngnai nwng, nwng uansuknai nangya. Chwng Tiprasa rok chini future uansugwi no, chwng tabuk Roman script no sanwi tongo. Chwng future no uansukyawi to haino nangnai sanya. Nini kam nwng rwnani, nwng chwngno baidho ta khaidi je Roman script no rwyawi Devanagari rwdi rwdi hinwi baidho ta khaidi. Chwng nini dogan khe chwng Roman script no segwi nanai, segwi segwi. Nwng jesman sari, jodi nwng ateke bason rwi tongo hwnkhe, phainai salo Tripura o choba kotor wngnai, choba kotor. Bini bai dakti ang CM no request khainai, nwng ateke ta thwngdi Tiprasa no. Chwng 8 schedule nangya, chwng Roman script no nango, Kokborok language no chwng Roman script se nango. Chwng future uansugwi no chwng obo san tongo. Nwng jodi aswk se Tiprasa no hamjago khe ri rwdi, chini future oro tamo wngnai nwng uansukna nangya. Nwng tabuk CM tongo, nini daitto nwng khaidi. Tiprasa 99% Kokborok no Roman script san tongo, nwng obono rwna khai rwdi, riya hwnkhe phainai salo Tipra hao tamo ong nwng nai tongdi. Aswkno hambai.